It's a very good evening, a very good evening, and a warm welcome in this act of worship in a form of an evening prayer. Siyajabula kakhulu ke bazalwane namuhla again as it was our off day as a clergy in the Anglican Church in Eswatini, and we are so grateful also to God for the gift of rain as we are in the season of creation, remembering that we and God's creation, we are one. So we need to take care of each other. We need to care for Mother Earth as Mother Earth will care for us. And what's actually surprised me yesterday, it was the prayer that says, "God of justice, help us to hear the cry of the earth and the cry of the poor. Give us the courage to turn from our ways and work to restore the face of the wonderful of the wounded earth. Through Jesus Christ our Lord. Amen." Mother Earth is wounded. As much as we cry for the poor, let us also hear the cry for Mother Earth. Let us pray. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Longcwele. Amen. Nkulunkulu Babe, nikatwe mandla onke, siyakubonga. Sikubonga Nkosi ngoba usiphe luthando. Wasipha uNkulunkulu wethu lona mandla onke budlelwane thine nawe. Wasimanya saba munye ebukhoneni bakho. Babe, siyabonga that you are a God of restoration. UNkulunkulu wekubuyisela. Uyakuthanda Nkosi kubuyiselwa noma kubuyisele sibe sibuyisele lokungasiko kwethu sibuyisele lapho kukwakhona. Babe wethu lolungile, siyakucela Nkosi kwekuthi nanathi Nkosi kubuyele kithi kufa simuve Mother Earth nakakhala siphinde futhi uNkulunkulu wethu lona mandla onke nanathi sikhale ngekufuna Nkosi kululela sandla kulabo labangenalutho nalabangenabani. Babe, siyathandaza Nkosi sihlwa hamba hamba Nkosi uhambele abantwana bakho etindzaweni ngetindzawo babe lapho bakhona khona mabaluve luthando lwakho balwati luthando lwakho Babe wethu lolungile. Qitha ke Nkosi kulesikhathi lesi sakusihlwa konke lokunye lokuharasa abantu bakho. Siyathi Nkosi kwekuthi netinto letike tavela titimpawu tesijeziso noma etekwehlulelwa tibuya kuwe, kodwa Nkosi awukhohlwa Nkosi kufuna kubuyisela lokho Nkosi lokungona ukufuna ukukubona kubantu bakho budlelwane nabo. Kungako Nkosi umkhathalela umuntu uthi moni utawuze kube sekufeni seloku mine ngikulandzela. Siyabonga Babe ukuthi uyasilandzela namhlanje na entsambama kulesikhathi lesi. Ulandzela Nkosi labasematilongweni, ulandzela Nkosi labasetibhedlela, ulandzela Nkosi nalabo Nkosi labatindlu tabo Nkosi ti very compromised under such a condition. Lord, you still follow them, you still with them. It's so amazing, Lord, that even if you are there in heaven, but you are with us here on earth. Sihlabelele thina emasheshe sathi noma ekhona ezulwini useduze nathi. Maye, siyabonga ke Nkosi, sibusise, usigcine, usethwale, usisibekele Nkosi ngothando lwakho ngaKristu Jesu Inkosi manje naphathe. Amen. Sitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe. Kulicala lethu, sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu iNkosi yethu, sithethelele konke lesekwencile. Usente sikukhonte ngekhamba lokusha kute ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele sithelele tono tethu, sigcine ekuphileni lokunini nanini ngaye Jesu Kristu inkosi yethu, amen. Siyabonga ke bazalwane kulesigaba lesi lesifike kiso, sekwekuthi bazalwane sesindlulile emthandazweni, sesitawungena evini laNkulunkulu la khona sitawuqala ngamahubo 137 na 138, Psalms 137 na Psalms 138. It's always a pleasure to welcome you, beloved. You are so, so, so comforting and consolating to my heart. Nakuba sikhona isingisi lesisho njalo ukuthi niyangiconsola nanginibona abazalwane senikhona kulomqimbi wekuhlangana sitokudla inhloko yasekhaya ezulwini. Lena nhloko lena idliwa abafati, idliwe madvodza, idliwe bantfwana, everybody. So let's feed now. Psalm 137 and 38. Sahlala phansi ngasemfuleni yaseBhabhiloni, sakhala khona nasikhumbula iSiyoni. Saphanyeka emaphu ethu etulu emnyentaneni, bathumbi bethu bathi asihlabelele, nebagqilati bethu basiphukuta ngekuthi asihlabele tingoma tekujabula, bathi aseni sihlabelele lenye yetingoma tenu taseSiyoni. Singatihlabela kanjani tingoma taSimakadze sikulelinye live? Nangingakhohlwa wena Jerusalema, sandla sami sekudla singamane, excuse me, sishwaphane. Shangathi nelulwimi lwami lunganamathela elwangeni lwami, nangingakhohlwa wena, ngingayenti iJerusalema ibe kujabula kwami lokukhulu. Khumbula Simakadze lokwentiwa ngema-Edomu mzukwana kuthunjwa iJerusalema. Khumbula kutsi bakusho kanjani kutsi yibhidliteni, yibhidliteni iphele nyama. Wena Bhabhilona uyawubhidlitwa, ubusisiwe umuntfu loyawubuyisela kuwe tento takho lowake watenta kitsi, loyawubamba tinswane takho atisaqate emadvwaleni. Ngiyakubonga wena Simakadze ngayo yonke inhlitiyo yami, ngikunika ludvumo embi kwabo bonke bonkulunkulu. Ngiyawukhuleka embi kwelithempeli lakho lelingcwele, ngibonge libito lakho ngenxa yemsa wakho nekwetsembeka kwakho, ngobe libito lakho nelivi lakho uliphakamise ngetulu kwako konke. Ngathi nangikhala kuwe, wangiva wangiphendvula, wanginika sibindzi ngekungicinisa. Onke emakhosi emhlaba ayawubonga wena Simakadze, ngobe awevile emavi akho. Ayawuhlabela wena Simakadze, ngobe bukhulu bukhosi baSimakadze, ngobe Simakadze nome Simakadze aphakeme kangaka, uyabanakekela labatitfobako, kodvwa labatiphakamisako ubabukela khashane. Nome sengitungeletwe tinhlupheko, wena Simakadze uyayiphephisa impilo yami, ungivikele elulakeni lwetitsa tami, unginyomule ngesandla sakho sekudla. Simakadze uyawusifeza kimi setsembiso sakhe, umusa waSimakadze ume kuze kube phakadze. Cedzela lo msebenti wakho lowawusungula, ungawukhohlwa umsebenti wetandla takho. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundza sifundo sekuqala encwadini yaHosea chapter 2, and today we are reading from verse 14 to verse 23. Hosea chapter 2 from verse 14 to verse 22, 23, I'm sorry. Ngako-ke manje ngitamhungula, ngitamhungula, ngimholele ehlane, ngikhulume naye kamnandzi. Ngulapho-ke ngitambuyisela khona, ngitawubuyisela khona etivini takhe, ngente sigodzi sase-Akhori sibe ngumnyango welithemba. Ngulapho-ke lapho ayawuhlabela khona njengasemalangeni akhe ebusha nangalelo langa laphuma ngalo eGibhithe. Ngalelo langa uyawungibita atsi uyawungibita utsi, Ndvodza yami, ungeke uphindze ungibite utsi Bhali wami, kusho Simakadze. Emabito aboBhali ngiyawuwesusa emlonyeni wakho, nemabito abo bo abo angeke asacelwa lusito. Nemabito abo angeke asacelwa lusito. Ngalelo langa baka-Israyeli ngiyawubentela sivumelwane netilwane tesiganga netinyoni temoya kanye netidalwa letinwabutela phansi emhlabatsini. Butjoki nenkemba nemphi ngiyawukususa eveni kuze kutsi bonke batewulala phansi baphephile. Ngiyawukwenzisela kimi kuze kube phakadze naphakadze. Ngiyawukwenzisela ngekulunga nangekwemtsetfo nangekwelutsandvo nangesihawu. Ngiyawukwenzisa ngekwetsembeka. Uyawukumhlonipha Simakadze. Ngalelo langa ngiyawuphendvula, kusho Simakadze. Ngiyawuphendvula emazulu nawo ayawuphendvula umhlaba, nemhlaba uyawuphendvula nalokutinhlavu nangeliwayini lelisha nangemafutsa nako kuyawuphendvula iJezreyeli. Ngiyawutihlanyelela yena eveni, ngiyakulubonakalisa luthando lwami kulowo lebengimbita ngekutsi akusiye lotsandzekako wami. Ngiyawukukhuluma kulabo lekwakutsiwa abasiso sive sami, ngitsi nine nesive sami, nabo bayawuthi wena unguNkulunkulu wetfu. Siphela lapha sifundo sekuqala, sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha, sibhaliwe encwadini yemvangeli Matewu sahluko saka 6 sitawucala kufunda khona uverse 25. Yes, verse 25 kuya evesini, let me get it, laka 34, laka 34, verse 25 to 34. Ngako-ke ngitsi kini, ningakhatsateki ngetimpilo tenu kutsi nitakudlani, ninatseni, nangemitimba yenu kutsi nitakwembatsani. Imphilo ayiyinkulu yini kunekudla, nemtimba kunekwembatsa? Bukani tinyoni temoya kutsi atihlanyeli, ativuni, atitibekeli lutho etilulwini, kodwa uYihlo losezulwini uyatondla. Aningcono yini emkhatsini wenu? Aningcono kakhulu yini nine kunato? Kukhona yini emkhatsini wenu longatentela umzuzwana ekudzeni bempilo yakhe ngekutihlupha kwakhe? Nitihluphelani ngetimpahla? Bukani timbali temhlaba kutsi tikhula njani. Atikhandleki futhi atitfungi. Kepha ngitsi kini, naSolomoni ebukhatikhathini bakhe bonke abengeke afanane ngisho nayinye yato ngekwembatha. Kodwa nangabe uNkulunkulu abembathisa kangaka kangaka tjani besiganga lobuphilako lamuhla kusasa bushe, akayiwu. Nembathisa kakhulu yini nine lenine kukholwa lokuncane? Ngako-ke ningakhatsateki ngekutsi sitawudlani nome sitawunatsani nome sitakwembatsani, ngobe nebetive bafuna tona leto tintfo, kantsi uYihlo losezulwini uyati kutsi niyatidzinga tonkhe letintfo. Kodvwa funani kuqala umbuso waNkulunkulu kanye nekulunga kwakhe, khona tonkhe letintfo titawukwengetelwa kini. Ngako-ke ningakhatsateki ngelikusasa lenu, ngobe likusasa liyawutikhatsalela lona. Inhlupheko yelilanga yenele lona. Amen. Asithana. Oh my God. Babe, siyabonga, livi lakho selifundiwe, libiyele, ulivalele ngekhatsi kitsi ngaKristu Jesu iNkosi, manje naphakade. Amen.